Башкортостан министрдар кабинеты эргәһендә архив идаралыгы эшләй. Ул республикалағы архив эшенә етәкселек итә. Дөйем архив хакында тулы мәгълүмат бирер өчен махсус тапшырулар кирәк булыр ине. Айрым алганда, архивта иске кулъязмалар һәм һирәк китаптар, документтар нисек һаклана һуң? Без дәүләт архивының Өфө ҡалаһы, Карл Маркс һәм Фрунзе урамдары мөйөшендә урынлашҡан төп һаҡлау биналарының береһендә. Кем ул архивсы? Бәләкәй эш хаҡына, артыҡ шәптән булмаған эш шарттарына гүнеп, көндәр буйы иҫке китап, документтар араһында йөрөүсе кеше кем ул? Әлбиттә, ундай кешеләр аз, бармаҡ менән генә һанарлыҡ. Дәүләт архивының уҡыу залына көнөнә 40-50 кеше төрлө документ юллап мөрәжәғәт итә. Ваҡыты менән килеүселәрҙең һаны көнөнә 60 кешенән арта. Уларҙы ни бары 1-2 кеше хеҙмәтләндерә. Уҡыу залында 35 урын. Улар етешмәгәндә сират барлыҡҡа килә. Өфөнөң генә түгел, республиканың төрлө мейештәренән документ юллап килгән граждандар сәғәтләп көтөргә. Залда урын бушағансы, урамда йөрөп торорға мәжбүр. Уҡыу залы эшен тағы ла файдалыраҡ, халыҡҡа яҡыныраҡ итеү әлегә үҙгәрешһеҙ ҡала. Шәжәрәләрҙе асыҡлау буйынса дәүләт архивында оҙаҡ йылдар эшләгән ветеран архивсы Хәзиев Вәкил Ғилемйән улы бик хөрмәтле кеше. Шулай уҡ бөтә информацияны компьютерға индереп, ҡулланыусыларға һәм тикшеренеүселәргә эште иҫ-киткес еңеләйткән бүлек Илгиз Байков етәкселек иткән бүлектең эше ҡыҙыҡлы һәм бик мөһим. Киләсәктә Дәүләт архивы фонды интернет селтәре аша бөтә донъяға билдәле буласаҡ. Һәр кем өйөндә ултырып, үҙенә кәрәкле документтар бармы, юҡмы икәнен асыҡлай аласаҡ. Был эш бөгөн башланған. Беҙҙең ғалимдарыбыҙ, яҙыусылар, специалисттар бик бай архив фондын туплағандар. Был архив фонды 2 өлөштән тора. Дәүләт өлөшө һәм дәүләт булмаған өлөшө. Беҙҙең архив учреждениялары дәүләт документтары менән күберәк булышлыҡ итә. Беҙҙең Ҡарамаҡта 2 үҙәк архив бар һәм һәр районда архив бүлектәре бар. Был архив бүлектәргә һәм үҙәк архивтарға беҙҙең дәүләт учрежденияларҙың эшмәкәрлегендә барлыҡҡа килгән документтар һаҡланалар. Был документтар ни өсөн һаҡланалар? Сөнки был документтарда беҙҙең халҡыбыҙҙың, беҙҙең республиканың тарихы ята. Һәм был документтарда беҙҙең халыҡ тураһында мәғлүмәттәр тупланған. Эйе, Дәүләт архивы фонды йылдар, хатта быуаттар буйы тупланған тиергә мөмкин. Тарихи архив Башҡортостан һәм Себер мосолмандарының Ырымбур ҡалаһындағы Диния назараты туплаган, оҙаҡ Өфөгә күсерелгән метрик ҡағыҙҙарҙы ла үҙендә һаҡлай. Шәжәрә төҙөгәндә, юғалған тамырҙарҙы эҙләгәндә, тарихты яңынан яҙғанда, беҙ элекке белемле муллаларыбыҙға рәхмәтлебеҙ. Беҙҙең тарих, Башҡортостан тарихы күберәк осраҡта рус телендә яҙылған документтарға таянып яҙылды бит инде. Боронғо ғәрәп телендә, башҡорт телендә яҙылған, башҡа телдәрҙә яҙылған документтарға бик иғтибар ителмәне һәм ниндәйҙер ышанмаулыҡ булды. Хәҙер мына әйтергәрәк, был ситуация үҙгәрҙе. Хәҙер беҙҙең йәш ғалимдар ошо ғәрәп телендә яҙылған документтар, иҫке төркө графикында яҙылған документтар, башҡорт, татар телендә яҙылған документтарға таянып, беҙҙең тарихты яңы яҡтан күрһәтә башланылар. Ысын барлығын күрһәтә башланылар. Һәм беҙҙең Башҡортостандың, Башҡортостанда йәшәгән халыҡтарҙың һәм башҡорттарҙың тарихы ниндәйҙер үҫеш алды. Һәм беҙгә билдәле булмаған грандар аша асыҡланып килә. Хәҙер бит тарих китаптарын уҡыһаң бик ҡыҙыҡлы. Элек тарих фәнендә ниндәйҙер догматик ҡараш булды, ниндәйҙер зауженность булды бит инде. Беҙ үҙебеҙҙең тарихты матур итеп яҙырға тейешбеҙ. И был осраҡта беҙ әлбиттә шул ғәрәп телендә яҙылған, төрки телендә яҙылған, башҡорт, татар һәм башҡа телдәрҙә яҙылған документтарҙы сит илдә, инглиз теле, Франция, башҡа телдәрҙә яҙылған, немец телендә яҙылған сығанаҡтарҙы күтәреп, беҙ тарихыбыҙҙы яҙырға тейешбеҙ. И әлбиттә беҙҙең Башҡортостанда был документтар һәм китаптар бар. Мына беҙҙең үҙәк тарих архивта алғанда, анда 72 меңгә тиклем метрик китаптар ята. Был метрик китаптар
Безгә революциянан һуң дини нәзәрәттән тапшырылгандар. 20 быуаттың һуңгы йылдарында Рәсәйдә тарихка яңы караш булуы бик кызыклы. Гүя быуат буена барган үзгәреш буталыштарга күҙен йомоп, колагын тыгып ултырган сал тарих үзе уянды ла һөрән һалды. Кешеләр дөрөҫлөк, тарихи асыл эҙләп төрлө яҡҡа ташланды. Дәүләт архивтарына килеүселәр артты һәм ил тарихы өр-яңынан яҙыла башланы. Һәр тарихи мәҡәлә ысын документаль сығанаҡтарға таянып яҙылһа ғына, ниндәйҙер төплө, етди, иғтибарға лайыҡ дип иҫәпләнә. Мы принимаем граждан, у нас определенные часы приема, и занимаемся исполнением запросов. Запросы у нас различного характера. Мы их называем социально-правовые запросы. Социально-правовые запросы, тут в основном у нас сейчас большой поток идет по зарплате и стажу, как мы говорим между собой. Это пенсионеры или люди, которые собираются на пенсию по заданию, по запросам управления соцзащиты, по пенсионного фонда, приходят к нам и просят дать справку за определенный период работы. А потом органы пенсионного фонда занимаются перерасчетом пенсии. Мы считаем, что это очень важная работа для населения. Мы всегда с пониманием относимся к просьбам, даже может быть, какие-то дополнительные, они просят там дополнительные годы посмотреть. Мы никогда не отказываем. У нас вообще хочется отметить, что сотрудники очень такие доброжелательные, во-первых, во-вторых, именно относятся к своему делу с большой ответственностью. Оқу залына келген текшерінушілер, әйтейік, текшерінушілер деп, олар көбірек өздерінің сәзәрәһен төҙөү өсөн, шулай уҡ ауыл тарихын текшереү өсөн, район тарихын текшереү өсөн һәм бөтөн республикалағы булған иҡтисади, йәмғиәти үҫеште текшереү өсөн килгән текшеренеүселәр булып тора. Тарихта текшеренгәндә, архив документтарын текшергәндә, беренсенән текшеренеүселәр яғынан бик ныҡ кәрәк, әйтәйек, руса стремление кәрәк, ынтылыш, көслө ынтылыш кәрәк. Тик шул осраҡта ғына беҙ үҙебеҙгә борсаған һорауға яуап таба алабыҙ. Күптәре тикшеренеү үткәргәндә, үҙҙәренең тарихын, шәжәрәһен тикшергәндә, ҡайһы берәүҙәр аҙналап тикшерәләр, ҡайһы берәүҙәр айлап ултыралар, документтар ҡарап. Ҡайһы берәүҙәре шундай случайлар була инде, тигәнсе табалар үҙҙәренең шәжәрәһен, ата-бабалары кем булған, нимә менән шөғөлләнгәндәр. Әлбиттә, улар тапҡас та, уларҙың йөҙҙәрендә ниндәйҙер күптәрендә шундай уяна инде. Беренсе ҡарап торалар, был ысынлап тороп мин таптыммы, юҡмы тигән һымағыраҡ шундай йөҙ. Һәм һуңынан улар шундай ҡыуаныс кисерәләр инде. Архивтың нимә икәнен аңлаусылар, ҡәҙерен белеүселәр өсөн элек-электән яҡын был йорт. Башҡортостан тарихы буйынса ғилми эштәре менән дан алған ғалимдарыбыҙ Билал Юлдашбаев, Әнүәр Әсфәндияров, Раил Күзиев, Әкрәм Бииш, Марат Ҡолшарипов, Ирек Аҡманов, Рим Янғужин, Фәрит Ғүмәров һәм башҡа хөрмәтле зыялыларыбыҙ был йортта һаҡланған материалдарға таянып, бик күп фәһемле тарихи хеҙмәттәр яҙҙы. Уҡыу залына килеүселәр араһында бар төрлө социаль категориялар. Улар араһында студенттар, улар араһында профессорлар, улар араһында ғилми йәмғиәтте тикшеренеүселәр, улар араһында райондарҙан килеүсе уҡытыусылар бар, мәҙәниәт өлкәһендә эшләүселәр бар, пенсионердар бар. Һәм уларҙың төрлөһө төрлө тема буйынса шөғөлләнә. Мына һуңғы ваҡытта, һуңғы 10 йылда үҙҙәренең ауылдарына, тарихына ҡыҙыҡһынып килеп, ҡайҙан килеп сыҡҡан икән ул ауыл, ниндәй кешеләр йәшәгән икән, нисегерәк уның ауылдың йәки берәй район кимәрендәге ауылдарҙың үҫешен тикшеренеү буйынса мына һуңғы йылдарҙа бик йылдам киләләр, райондарҙан киләләр. Һәм бер, әйтәйек, тарих буйынса ғына тикшеренеүҙәр юҡ. Бар республиканың экономикаһы өсөн кәрәкле документтар тапҡан осраҡтар була. Республиканың артабанғы экономикаһын үҫтереү өсөн. Бар мәҙәниәт өлкәһендәге ҡайһы бер документтарҙы ҡулланалар.
Біз архив үшін тек тарихи ғына, бәләкәй генә шундай өлкә менән оны сикләргә ярамайдыр дип уйлыйм. Оның өлкәһе зур, экономика, икътисади өлкәләр, мәдәни өлкәләр, шулай ук сәяси өлкәләр кайһы бер документларда асып, менә әйтәйек, шул совет заманы документларын асып, асылда нисегрәк булган, шуларды без архив документлары ярдәмендә асын барлыкта асып алу мөмкинлекләре бар инде. Архивта һакланган материалдар өҙлөкһөҙ эшкәртеүҙе, таҙартыу, елләтеү, йүнәтеүҙе һәм барлауҙы талап итә. Махсус реставрация бүлегендә Ғәйшә Ғизетдинова етәкселек итә. Иҫке китап йәки документтар иң тәүҙә ошо бүлектә дауалана тиергә мөмкин. Беренсе мәртәбә профессиональ архивсы ҡулына эләгә. Был дезинфекциялау мейесендә бер юлы бик күп китаптарҙы дауалап була. Үтә иҫкергән, дымланған, күгәргән документтар бик ентекле контроль итә. Ҡайһы бер иҫке китаптар еүеш солан, ташландыҡ һарай, хатта ҡәбер эстәренән алынғандары ла осрай. Уларҙа теләһә ниндәй ауырыу, тиф, холера, хатта ваба ауырыу ҡалдыҡтары булыуы мөмкин. Мәскәүдә историк архивный институт була торган. Был институт безгә кадрлар әҙерләй торгандар. Хәзер был система эшләмәй. Бик уҡытыу ҡиммәтәйҙе. Но без хәзер йәш тарихсыларҙы үҙебеҙгә эшкә алабыҙ. Был белгес телдәр белергә тейеш. Рус телен, башҡорт, татар телен, сит ил телен белергә тейеш. Һәм компьютерды белергә тейеш. Шундай талаптар инде. Һәм ул, әлбиттә, фән менән ҡыҙыҡһынырға тейеш. Бына хәзер беҙҙең йәш белгестәр, бер төркөм тупланыҡ, алар аспирантураға керҙеләр. Аспирантурала диссертациялар яҙып, уйлайбыҙ инде, мына бер 5-6 йылдан беҙҙең мына тигән кадрҙар буласаҡ. Башҡортостан Республикаһының дәүләт архивына етәксе булып Әхмәт Әхәт улы Хисмәтуллин килгәндән һуң, архив фондтарын һаҡлау урынын киңәйтеү буйынса эш башлана. Ниһайәт, 2-3 тиҫтә йыл эшләгән архивсылар өр-яңы ремонтланган бинаны күреп иркен тынала. Әлбиттә, уның төҙөлөшө тап архив өсөн тиерлек, бейек, киң, тәҙрәләре юғары. Яңы архив бинаһы Өфөнөң сәнәғәтле төбәгендә Чердюковкала урынлашыуы ғына үкенесле. У нас хранятся документы, начиная с 17-го года, советского периода документы. Ну и по настоящее время задают документы ликвидированные предприятия в связи с реорганизацией. Вот такое вот идет поступление документов. Тут очень много охватывает очень большую сферу деятельности человека. Практически наша вся промышленность, нефтеперерабатывающая, пищевая промышленность, химическая промышленность, газовая промышленность, значит, автодорожное строительство. Но мне даже не перечислить, потому что у нас более 2000 фондов хранится. Һуңғы йылдарда суверенитет йылдарында ла республикала халык хужалыгын һәм торлаҡ шарттарын яҡшыртыу буйынса бик күп эштәр башҡарылды. Юлдар, күперҙәр, телефон, газ үткәрелде, мәктәптәр төҙөлдө. Әгәр был эштәр документаль раҫланмаһа, аҙаҡ нисек иҫбат итәһең, нисек табаһың? Шул уҡ ваҡытта совет осоронда төҙөлгән йөҙәрләгән комплекстар юҡҡа сыҡты, совхоз, колхоз системаһы тарҡалды. Архивтарҙа һаҡланған документтар буйынса был эштәргә киләсәктә баһа биреләсәк. Етәкселәргә менә мөрәжәғәт итәрмен. Архивтарыға иғтибар итегеҙ. Документтарҙы һаҡлағыҙ. Сөнки һәр документ артында кеше шәхес тора. Һәр документта ул беҙҙең Башҡортостаныбыҙҙың тарихы. Билдәле 1 июлдән яңы административ кодекс индерелә. Анда бер нисә статьяла архивтар тураһында һүҙ бара. Организация, институт, ведомство, министерство архивтарын һаҡламаһа матур рәүештә, шарттар тыуҙырмаһа, яуаплы, вазифалы кешеләр яуаплылыҡҡа тартыласаҡ. Анда ҙур ғына штрафтар билдәләнгән. Шулай итеп, беҙҙең 2 эталап. Тәүҙә матурлап тәҡдим итәбеҙ эште йүнәлтергә. Етәкселәр тыңламаһа инде, беҙ ошо административ кодексҡа таянып, материалдар судҡа бирәбеҙ.
В связи с преобразованием, которое происходит в нашей стране, очень много предприятий, организаций закрываются, реорганизуются, приходят частные лица. Поэтому документам по личному составу грозит, значит, опасность их утери. И люди останутся без документов, подтверждающих стаж работы и других документов. Поэтому сейчас вот у нас, конечно, ведется работа большая нашим архивом, управлением по делам архивом о создании вот этого архива по личному составу, потому что это нужно для людей. Мы в первую очередь говорим о том, чтобы хранили не только государственные архивы, должны быть обеспечены сохранность государственных архивов, но также и личных архивов каждого частного лица, потому что сейчас, когда вот в стране происходят такие, значит, преобразования, люди оказались без документов в частных архивах. Они не могут подтвердить иногда свой стаж, не могут подтвердить свои родословные, не могут какие-то имущественные какие-то права подтвердить, потому что всегда как-то у нас люди не обращали на личные свои архивы внимания. И поэтому мне, конечно, хотелось обратиться к людям, что охранность своих документов должна быть обеспечена в полной мере, начиная от свидетельства о рождении, паспорта и других каких-то документов, которые подтверждают их права на частную собственность и на другие какие-то права. Кешеләрнең үз шәҗәрәһен, тарихын белүе, шәҗәрә язылган китапты, кагызны күз караһы кебек саклауы ул ата-бабалар аманаты. Бүген шәхси документларыбызга хаксыз караш ул ошо аманатка тугрылык. Башкортстанда төрлесе тарткылаган, ерткылаган, утка тоткан һуңгы буат. Шулай да Ризаэддин Фәхретдинов, Мөхәммәд Сәлим Өмәтбаев күк зиялыларыбыз нинди репрессия янулары астында ла иске китапларда һәм кулъязмаларда хаклаган билдәһез батырдарыбыз эше зая булмаһын өчен бүген дә архив эшенә дәүләтсел төпле караш талап ителә. Архивсы һөнәренә кайда өйрәтәләр һуң? Башкортстан уку йортларында махсус курслар, архив эше фәне укытылһа, халыкты тәрбияләүдә, республиканың архивын һаклауда үз белгечләребез булыр ине. Минең гел күңелемдә кырып йөрий, без бит менә шул музей, библиотекалар, менә шул ук институт менә бергә эшләйбез бит инде. Анда әлбәттә эш хакы түбән. Шул ук менә институт историянең архивын алайык. Анда кеше бармай. Эш хакы юк, шартлар юк. Анда кем барһын? Журналистлар, язучылар, ижади эшләгән яшьләр бит инде. Менә күтәрелеп килгәннәр. Авыр хәлдә яшәйләр. Авыр. Эш хакы, торлык хаклы. Аны безнең әлбәттә итәкчеләр беләләр. Кайһы бер саралар күрелеп тора бит инде. Әйтеп булмай, бөтенләй игътибар юк дип. Ләкин ниндәйдер ныгырак игътибар итәргә кирәк. Суверенитет бик матур яшь буын үстерде. Ошо яшьләргә хәзер ярдәм кирәк. Гомумән архивта эшләгән кеше ул нинди кеше ул? Фанатикмы яки ялмыш китереп утырткан кешеме? Минемчә, шул ниндәйдер фанатик та булырга тиеш дип уйлыйм инде. Архивта эшләү. Сәгеше. Шуны булмадыр да инде монда эшләп. Архивта эшләгән кешегә рәхмәт һүзен ишетергә туры киләме? Кемнәрдән? Менә мин инде шул пенсияга сыккан, сыгырга йөргән кешеләрдән инде улар стаж буенча, зарплата буенча мөрәҗәгать иттеләр. Улардан кайда эштәргә туры килгән рәхмәт белән. Әгәр дә һәйбәт булһа инде.